Shalom ras mejuah-juah perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Jumpa ka kita mulihi i bas channel YouTube kami enda, gelah radu ras ka kal kita kerina ersikap menyongsong pelaksanaan perpulungen jabu-jabuta. Nande bapa turang ras senina, i japa pe kam ringan. I bas Dibata nari iberekenNa dame sejahtera man banta kerina kalak si ikelengiNa. Ibereken Dibata tetap uga Ia erkuasa i tengah-tengah kegeluhenta, ngerunggui kerina perdalanen kegeluhen si ibentasi kita. Enda kerina banci sigejapken adi segedang-gedang wari kita tetap mau belajar. Uga kita tetap enda mengerti dan memahami, erpalasken kiniteken ras pengarapenta man Tuhan. Salah sadana ibereken kesempaten man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Jadi kekelengen kami kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari tetap sipindo gegeh man Tuhan. Sebab i bas Tuhan kerina kita ipengasup guna ngangkai ras ndalankenca. I bas pertoton ersada kita. Tangkas tergejap teridah man kami, Tuhan. Seh kal buena pemereNdu, keleng ateNdu, kuasaNdu si mbelin nemani kami anak-anakNdu. Seh kami enda paksana kami ersikap, ngorati kataNdu si jadi gelemen i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu GBKP i bas minggu enda. Endesken kami kerina geluh kami, Bapa. I bas pimpinen Tuhan kami tetap erdalan ras ertoto nembah man baNdu. Amen. Kata Dibata si jadi gelemen tah pe renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Kejadin pasal 23, ayat 10 seh ku bas ayat 20. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Tupung si e, Epron sangana kundul ras kalak Heti si deban i bas ingan runggu i gerbang kuta e, asum kerina kalak megisa erjabap ia nina, "Bage kin tuan, kubereken man bandu kerna juma e ras gua si lit i je. I jenda i lebe-lebe bangsangku jine, kubereken man bandu ingan e gelah banci ikuburkenndu ndeharandu i je." E maka erjimpuh Abraham i lebe-lebe kalak Heti e, jenari nina man Epron, "Ngarap aku gelah megi-megi kam kerina, kutukur me dage juma e, alokenlah tukurna i bas aku nari, gelah kukuburken ndeharangku i je." Erjabap Epron nina, "Tuan, erga juma e 400 duit pirak ngenca, kailah e ertina i bas kita duana, kuburkenlah ndeharandu i je." Payo akap Abraham, e maka ibeligaina duit pirak e asa pemindon Epron si ibelasken i adep-adepen jelma si nterem, e me 400 duit pirak, sue ras timbangen si ipake perbinaga. Bage me turi-turinna maka taneh Epron si i Mahpela arah matawari pultak Mamre enggo jadi sikerajangen Abraham, si itukurna e me kap juma, gua si lit i bas juma e, ras kerina batang kayu si i bas juma e seh ku tepi taneh e. Kerina kalak Heti si ikut i bas perjumpan e enggo jadi saksi maka taneh e genduari Abraham empuna. Kenca bage ikuburken Abraham ndeharana Sara i bas gua e i taneh Kanaan. Erkiteken si e maka juma si nai kalak Heti empuna ras gua si lit i je genduari enggo jadi sikerajangen Abraham si ibahanna jadi taneh kuburen. Enda me kata Dibata si jadi perenungen i bas kita ngikuti PJJ-nta i bas minggu enda, janah kata enda bereken sada tema man banta i bas ngikuti perpulungen jabu-jabuta, e me kap inganta runggu. Mejuah-juah ras syalom man kerina perpulungen kekelengen kami. Kam kerina perpulungen si ihamati dingen ikelengi kami bas Tuhan. Mejuah-juah nande bapa kekelengen kami, si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda. Totoken kami kam kerina mejuah-juah i japa pe kam ringan, sangap mencari, sehat, ras pe seh bagi si sura-suraken kita i bas perkuah ate Tuhan si ialoken kita nemani kerina perdalanen kegeluhen enda. Kekelengen kami kerina, I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta erpalasken tema enda, inganta runggu. Enda lanai bo asing bas kita kalak Karo. Kita pe kalak Karo lit perbagidina bagi kalak Israel, nggit enda runggu guna mutusken sada hal si mehuli. Kita pe tentu budaya runggu e jadi sada identitas i bas kita warga GBKP, apalagi kita enda si bercorak atau pe bernuansa suku, kerina enda budaya runggu e jadi sada budaya si tetap berakar guna sikembangken i bas perdalanen pelayanen gerejanta i bas GBKP enda. Jadi, salah sada identitas GBKP adalah budaya runggu. I bas kita menyikapi kerna runggu, kalau kita belajar dari pengalaman Abraham, i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel, ternyata budaya runggu enda pe enggo enda menjadi sada aturen si idalanken guna nggeluh sihamat-hamaten, guna nggeluh cidahken biak saling peduli, sikeleng-kelengen, enda me ate iangkatken erpalasken bahan PJJ-nta. Abraham. Adi sipepayo perdalanen Abraham, mulai i bas pengutusen Tuhan, kitab Kejadian pasal 12. Kai si iperentahken Dibata man bana, nadingken kutana, menjalankan sada misi ntah pe perentah Dibata, guna bengket ku bas sada kuta si la ngetehna uga kondisina. Ras i bas kiniberkatenna e lit janji penyertaan Tuhan, menjadikan Abraham jadi bangsa si mbelin dan janji berkat. E maka si paling penting Kejadian pasal 12 ayat 3, e me kap janji pemeliharaan Tuhan i bas perdalanen kegeluhen Abraham. Adi sipepayo enda, enda buktina salah sada. Ketika ndeharana Sara enggo nadingken ia arah kematen, sada keinginen Abraham e me kap nguburken Sara i bas taneh si itukurna guna ijadiken jadi sada taneh pekuburen. I bas sura-surana e, tentu Abraham tidak hanya berpikir sendiri, tapi kai si isura-surakenna e, alu dem kiniteruken ukur, arih ia ras Epron ras kalak Heti. Artina sura-surana dalam keadaan duka, mau menempatkan makam Sara ndeharana e i bas sada ingan si ihususken kal pagi i je. Tentu enda sura-surana enda me si arihkenna ras Efron, janah tanggapen Efron melihat keinginen Abraham irespon alu positif ras meriah ukurna, ndayaken jumana si lit i bas juma e, gua Makpela ras kerina isina, guna idayaken ras iberekenna man Abraham, alu erga kesepakaten ras enda iikutken Abraham, janah sebagai saksi di situ adalah kalak Heti. Jadi enda kerinana teridah tuhu-tuhu bahwa kematian orang yang terpenting dalam kehidupan tidak menggelapkan mata orang beriman untuk berpikir jernih, arih-arih, muat si mehuli, gelah tembe perdalanen seh bagi nisura la encedaken man kalak si deban i bas ersura-sura e. Enda me pelajaren pertama kal si idah i bas kegeluhen Abraham sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Intina kal, pengajaren enda mbabai ku bas kegeluhenta. Ternyata tidak melihat situasi duka ataupun sukacita, orang beriman tetap dipimpin oleh Tuhan, seturut dengan janji Dibata i bas mpekena-kena kegeluhen Abraham, i bas ia setia ngikutken perintah Tuhan. E poin pertama. E maka si peduaken si menjadi pembelajaren i jenda e me kap, kai pe sura-suranta labo banci sidalanken sekalak saja ngenca. Ulih arih-arih e pasti enda mbelin kal gunana. Arih-arih ningen e berarti ada komitmen bersama. Lit i jenda si erga-ergan, lit jenda saling memperhatikan, lit i jenda memberi hati dan pikiran untuk orang lain. E maka ketika Efron ras kalak Heti ada di tengah-tengah perarihen ras Abram, enda mbabai sada kesepakatan bersama. Jadi saksi si mehuli e penting kal. Adi nterem kita je, perlu nge kita si kundul neranan, perlu nge kita si erga-ergan, guna menjunjung tinggi nilai-nilai kesepakatan bersama, isaksiken teman-temanta e, pas bagi Abraham ras Efron, bage pe kalak Heti, saling menyaksikan kesepakatan bersama, gelah ula kal terjadi pagi hal-hal yang tidak diinginkan pudi-pudi wari enda. Kerina enda icakapken alu pikiran tenang, la lit paksaan sada pe, la lit enda si intimidasi, tapi kerina irunggui, iarihken alu payo dingen tengteng. Enda me si ilakoken Abraham erpalasken bahanta enda. Jadi kerina si ilakoken Abraham untuk memberikan yang terbaik kepada keluarganya, terlebih-lebih ndeharana Sara, melibatkan orang lain untuk menyampaikan keinginanna. Pesan utama erpalasken kata enda kekelengen kami. Kerina kita lit sura-suranta si mehuli. Tapi sura-sura si mehuli e, labo banci kita sekalak ngukurisa ras ndalankenca. Kita butuh melibatkan orang lain, amin pe kalak si hadir e terjeng megi-megi, tapi mbelin kal je manfaatna. Amin pe si hadir e terjeng ngenen-ngenen nge ngenca ia. Mungkin si hadir e pe labo lit kal pengkebetna i je siakap arah perjumpan e, tapi lit gunana ia i je. Bagem kepeken kita ibabai i bas warga GBKP. Runggu. Budaya runggu e enggo menjadi orat nggeluhta i bas pelayanan GBKP enda. Kerina kai pe ateta banci silakoken, tapi wujudkan dalam musyawarah. I bas kita musyawarah e pulung kita ras-ras arih-arih. Labo ersidang, tapi arih-arih. Kai si arihken kita melihat apa yang menjadi target pelayanan si la terlepas i bas garis-garis pelayanan GBKP. Radu ras kita ngukurisa, duduk bersama, bereken pendapat, la memaksakan keinginan, tapi kita tetap melihat roh GBKP ataupun tata gereja si mengikat perdalanen kerina i bas pelayanan gerejanta GBKP. Alu litna kita nggit duduk bersama, alu litna kita nggit enda runggu, si pakeken wadah musyawarah si di runggun e inganta arih-arih, pasti kita akan bisa saling memahami. Sibegiken beritana, sialoken ka pendapat temanta, oh bagenda kepeken arih, e maka majelis mbabasa ku bas sidang majelis runggun. Guna banci mempertimbangken, rikutken kai usul ide, tanggapenta, gelah para majelis pepayona ka rikutken roh GBKP si harus idalanken i bas gerejanta GBKP, guna iputusken ras-ras kai harus silakoken. Bagem nuansa pelayanenta, budaya runggu, inganta runggu, gerejanta GBKP enda menjadi suasana yang mengandung kekeluargaan yang tinggi, nilai persaudaraan, nilai ersenina ras turang sebagai keluarga Dibata si tetap terbangun arah kehadirenta i bas kita arih-arih muat si mehuli guna kiniulin pelayanan i tengah-tengah gerejanta. E maka kekelengen kami, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mbelin kal pengarapenta, apalagi menyongsong pelaksanaan musyawarah si di runggun i bas inganta, mungkin deba enggo lit lakokenna, mungkin akan dilakukan, mungkin ipersiapken denga, tapi enda kerina wajib kita ngelakokenca i bas tahun 2026 enda. Jadi i bas kita ersikap guna si e, harus kita betul-betul ersikap, labo hanya melaksanaken gelah enggo, gelahna reh ulina semakin baik adanya. Radu ras kita melihat yang terpenting dan yang sangat kita utamaken i bas menjalanken misi Dibata arah pelayanan i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Alu bage, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, lit dua si menjadi diskusinta. Si pertama, ogeken kami. Turikenlah kai-kai saja ulih si mehuli, si pernah ialoken arah lakon musyawarah ngawan guna pekena-kena pelayanan gerejanta, tentu melala. Melala kal e. I bas ingan-inganta nari kerinana, i bas runggun-runggunta cuba enda situriken. Apa maknanya ketika enda silakoken alu mehuli, kai dampakna ku bas pelayanan gerejanta? Pasti teridah nge. Perdalanen pelayanan e semakin terkontrol, semakin enda praktis, semakin ernanam dahin pelayanan si ilakoken kita. Adi e kerinana, radu ras kal kita ngukurken ras pe ngenen kai si iperluken i tengah-tengah pelayanan gerejanta. E maka nomor dua, arihkenlah i bas sektorta kai-kai saja si jadi usulen masukenta i bas musyawarah ngawanta tahun enda. Enda banci cakapkenndu i bas sektor, Rikutken enda perlu sibaba ku bas musyawarah ngawanta, gelah kerina kita enda ngenen bahwa sama-sama kal kita rutang pusuh guna kiniulin perdalanen gerejanta. Jadi, i bas musyawarah ngawan enda pe, adi lit usulenta masukenta langa terdalanken, ula ka kita merawa, ula ka kita megelut, sebab kita arih-arih e labo gelah ukurku idalanken, tapi kesepakatan bersama rikutken aturen bas gerejanta terlakoken alu mehuli, terpuji ka gelar Dibata. Endam tujunta. Jadi siukuri e gelah banci lit usulenta bas sektor kerina, sibaba ku bas musyawarah si dirunggun i tengah-tengah gerejanta i bas GBKP enda. Enda me kata Dibata si banci bereken kami nande bapa turang ras senina, melala gia kekurangenna ras-ras kita melengkapi, tapi enda hanya sebagai acuan guna banci sikembangken ras-ras alu pemikirenta guna memperlengkapi bahan PCC-nta. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Ikataken kami tole bujur Tuhan, penemanindu kami, erbanca dat kami nanamna, erbanca kami megegeh, erbanca kami ndatken pengertin, pengasup kami ndalanken sura-surandu Bapa, i bas Kristus kami tetap erpengarapen ras ertoto. Amin.